Simak peringatan dini cuaca ekstrim dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, besok Selasa 12 Desember 2023, sebelum kamu memulai aktivitas. Menurut peringatan dini BMKG, 27 daerah perlu mewaspadai cuaca ekstrim, baik cuaca ekstrim hujan lebat, hujan petir, atau angin kencang. Dilansir tribunwow.com dari BMKG, inilah rincian peringatan dini cuaca ekstrim di Indonesia. Wilayah yang berpotensi hujan lebat disertai kilat, petir dan angin kencang. Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Kep, Riau, Jambi, Sumatera Selatan, Kep, Bangka Belitung, Lampung, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, Papua. Wilayah yang berpotensi hujan disertai kilat, petir dan angin kencang. Bengkulu, Jawa Barat, Yogyakarta, Nusa Tenggara Barat. Potensi tinggi gelombang. Area perairan dengan gelombang sedang, pukul 1.25, pukul 2.50 m. Perairan Utara Sabang. Perairan Barat Aceh. Perairan Barat Kep. Mentawai. Perairan Enggano. Perairan Barat Bengkulu hingga Lampung. Samudera Hindia Barat Sumatera. Selat Sunda bagian barat dan selatan. Perairan Selatan Banten hingga Rote. Selat Bali, Lombok, Alas bagian selatan. Selat Sumba. Laut Sawu. Samudera Hindia Selatan Banten hingga Sumba. Laut Natuna Utara. Laut Banda bagian tengah dan timur. Perairan Kep. Sangiheta Laut. Laut Arafuru Timur Kep. Aru. Perairan Kep Kai dan Aru. Perairan ke Tanimbar. Perairan Utara Papua Barat hingga Papua. Samudera Pasifik Utara Halmahera hingga Papua. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.